actualmente es uno de los diagnósticos diferenciales que debemos hacer. Y por eso también se interrelaciona con los trastornos temporomandibulares. Y por otro lado tenemos el grupo de los trastornos del sueño, que es otro de los pilares, y es el que nos trae hoy a encontrarnos, ya que dentro de eso podemos encontrar el bruxismo, pero que también está relacionado a lo que es los trastornos de movimiento. Como vieron en la exposición pasada, el bruxismo de sueño estaría clasificado hasta el minuto dentro de los trastornos del movimiento, dentro de los trastornos del sueño. Y por eso está dentro de nuestra expertise. Y por otro lado tenemos el pilar oclusal, donde tenemos las patologías oclusales y las parafunciones, que mucho tiempo se habló del bruxismo de vigilia como dentro de este pilar, pero bueno, como es charla de otro día, no vamos a involucrarnos mayormente en eso. Y como les comentaba, nos vamos a centrar hoy principalmente en lo que es el bruxismo de sueño. ¿Ya? Y bueno, sobre el bruxismo de sueño se habla mucho, es uno de los motivos de consulta más comunes, y se mezcla con otras sintomatologías, sobre todo dolor de cabeza, tipo, bueno, como cefalea, preocupación por los desgastes dentarios o por el desalojo de prótesis fija unitaria o compromiso de los implantes. Entonces es algo que preocupa no solamente a nuestros pacientes, sino que también a todo el equipo multidisciplinario que tenemos nosotros dentro de lo que es la odontología. Y hay muchas preguntas que han salido, que es, por ejemplo, si se comporta igual en el adulto como en los niños, tiene realmente relación con el reflujo, sirven los planos, sirve el Botox, hay alguna reacción adversa, etc. Entonces, de eso vamos a hablar un poquito hoy día. Y bueno, en relación al diagnóstico, ustedes tienen la próxima exposición de la doctora Burda, pero ha cambiado sustancialmente el paradigma y el enfoque en relación al bruxismo. Entonces, para romper un poco estos esquemas, que, independiente que hoy día no veamos lo que es diagnóstico y tratamiento, los voy a llevar un poquito a este caso clínico que en el fondo es ficticio, pero yo creo que nos llega a todos los dentistas, especialistas y no especialistas, como el motivo más recurrente, que es en el fondo un paciente que acude con un dolor de cabeza, generalmente matutino, de manera casi diaria, también relata fatiga en la zona mandibular, que puede ser, o sea, que generalmente es diurna, pero también de presentación vespertina, y además su dentista o varios dentistas le han dicho que tienen los dientes desgastados, por lo tanto, solamente con este relato se hace el diagnóstico de bruxismo y el tratamiento, digamos, general o de primera línea, que hasta el día de hoy se usa, es el plano. Entonces la idea con este inicio de caso clínico es ver cómo vamos a terminar pensando al final de la clase de hoy. Bueno, entonces, primero que todo, quiero definirles lo que se conoce hoy como bruxismo de sueño. Recuerden que no vamos a hablar en absoluto de bruxismo de vigilia. Entonces, en el paper de 2018 del consenso, en relación al bruxismo de sueño, se define como una actividad muscular masticatoria durante el sueño. Ya acuérdense que tenemos estos dos enfoques circadianos, caracterizada por una actividad rítmica básica y no rítmica tónica, que, ojo, no se considera un trastorno del movimiento ni un desorden del sueño en individuos por lo demás sanos. ¿Ya? Entonces, eso es súper importante porque ustedes van a decir, bueno, pero si nos acaban de pasar la clasificación que está dentro de los trastornos del sueño y dentro, o sea, de los trastornos de movimiento dentro del sueño. ¿Ya? Entonces, acá vamos a hablar de otra perspectiva que apareció también dentro de los últimos papers, pero es importante también esta otra frase que dice por lo demás sano. ¿Qué quiere decir esto? Que el bruxismo como entidad, como condición, solamente se puede diagnosticar como un trastorno si es que no hay nada más asociado, ¿ya? ¿Qué quiere decir? Bueno, lo vamos a ver después en etiología, no me voy a adelantar. Entonces,
en relación a esto, se considera actualmente que el bruxismo de sueño, el bruxismo de vigilia, pero nos vamos a enfocar en sueño, como decía anteriormente, se considera actualmente como un comportamiento, o por así decirlo, un factor inocuo, como un factor de riesgo o como un factor protector. ¿Y de qué depende de eso? Del equilibrio, de la individualidad de cada paciente y de los factores asociados o de las comorbilidades que estén presentes que determinen si en ese paciente va a ser un factor de riesgo que va a llevar a algunos tipos de sintomatología, que podría ser dolor, podría ser desgaste dentario, podría ser trauma oclusal, ¿ya? O también, por el otro lado, tenemos la posibilidad de un factor protector, donde se ha visto que en ciertas comorbilidades, por así decirlo, es una bandera roja que permite la sobrevivencia, que lo vamos a relatar un poquito después. Y en la mayoría de los casos, el bruxismo de sueño aparecería como un factor inocuo, que quiere decir que está, pero que su intensidad o su frecuencia no significa una patogenicidad. Entonces, no sé por qué. Vamos a ver también, y esto lo van a profundizar en relación a la charla de la doctora Burdas también, que una vez que lo consideramos un factor de riesgo, se puede diagnosticar en tres niveles: posible, probable y definitivo. Y esta escala de graduación de diagnóstico nos permite evaluar también al paciente de manera más específica, ¿ya? Pero no voy a ahondar en esto. En el fondo es anamnesis, más exámenes complementarios, y eso depende si estamos hablando de bruxismo de vigilia o de sueño, pero eso lo van a ver en profundidad el día martes. Otro mito, por así decirlo, es que siempre genera el paciente que mientras más dolor tiene es el que acude, pero se ha visto en los estudios que no es proporcional o directamente proporcional el dolor a la intensidad o a la gravedad de la presencia de eventos bruxísticos. Ya, en general es inversamente proporcional, es decir, el paciente que presenta más dolor generalmente es el paciente que tiene menos episodios o menos frecuentes y que su musculatura no está acostumbrada a estos eventos. Si lo extrapolamos a lo que es medicina deportiva, generalmente el paciente o sea, la persona que está entrenada y que entrena todos los días, tiene menos dolor y menos fatiga que alguien que lo hace de vez en cuando. Eso sería un poco el relato paralelo que se puede hacer. En relación a los últimos estudios del N, por ejemplo, donde se hace una revisión de si efectivamente el bruxismo está relacionado con dolores musculoesqueletales, lo que ellos encontraron era que estaba más relacionado a la fatiga o a una sensación un poco placentera más que a un dolor. Y si es que había un dolor, era en general de moderado, una escala visual análoga tipo o numérica BN5. Ya no era de intensidad alta, como normalmente se cree. Y bueno, llevando la charla hacia el tema principal, que es la etiopatogenia, que acá nos vamos a encontrar que en el fondo la etiología pasa a explicar la fisiopatología. Ya es, como vamos a ver, es multifactorial, es multietiológico, por lo tanto cada etiología tiene su propio esquema, por así decirlo, o su explicación fisiopatológica. Y respecto a eso, tenemos que se han relatado, o durante la historia, han aparecido varios ejemplos o corrientes de causa respecto al bruxismo del sueño. Principalmente el bruxismo de vigilia, su investigación ha empezado, la verdad, recientemente,
Y bueno, obviamente nosotros los dentistas entramos por el tema periférico, es decir, por los dientes, por la forma de la cara, por la clase esqueletal, etc. Sin embargo, a los días de hoy, eso ha perdido fuerza y se considera que el bruxismo tiene un origen fundamentalmente central más que periférico. Todos los estudios que se orientan hacia lo que es periférico, la verdad lo están dando como un escalafón bastante o cada vez más débil dentro de toda la patofisiología que vamos a revisar. Entonces, bueno, antes de eso, perdón, debo aclarar que hasta el día de hoy se diferencia el bruxismo de sueño secundario, donde es posible identificar la etiología y su fisiopatología, versus el bruxismo idiopático, que es donde no se puede pesquisar un factor evidente del que pueda estar respondiendo o produciendo este signo. Ya recuerden que actualmente, como puede ser un comportamiento, se considera que si está, al ser secundario, es como la fiebre o la tos, es decir, hay que ir a buscar algo atrás que está manifestando el cuerpo. Pero si no se encuentra esa causa, se podría estar hablando de un bruxismo idiopático. Entonces, la teoría o la corriente fisiopatológica más fuerte dentro de lo que es la manifestación central se centra en lo que se ha observado en los trastornos del sueño. Estamos hablando de bruxismo de sueño, lógicamente, y de la diferencia o desequilibrio de neuroquímicos. Entonces, rápido, obviamente esto lo vieron en detalle con la doctora Becerra, pero recordar que hay distintas fases, que el sueño tiene alrededor de 5 a 7 repeticiones de estos ciclos y que cada ciclo, o sea, dentro de cada ciclo, cada fase tiene su función. ¿Sí? Entonces recordemos que la fase 1 y 2 se considera el sueño superficial, luego pasamos a la fase de transición y al sueño profundo, donde se produce la mantención corporal, celular, y luego tenemos el REM, donde se hace todo lo que es la consolidación o la función cognitiva. Entonces, ¿qué se ha visto respecto a cuándo se produce el bruxismo de sueño en general? Se produce en las etapas de REM y en las etapas superficiales 1 o 2, en general en los cambios de fase. Ya esto está relacionado con lo que llamábamos antes los micro despertares, ya que en el fondo son despertares pero que no son conscientes, y como vemos aquí, esto es un himnograma, seguramente vieron algunos el día martes. Entonces el REM se parece más, a la vigilia, pero si ven la actividad cerebral es superior a la vigilia. ¿Ya? Entonces cuando hay cambios de fase, pues se producen estos micro despertares que no alcanzan la vigilia. Entonces, sin embargo, cuando se producen episodios de bruxismo en etapa REM, es importante que hagamos un diagnóstico diferencial de que no haya otra patología u otro trastorno de movimiento de fase REM, que me imagino que vieron también con la doctora Nilda en su charla sobre la clasificación. Bueno, ¿y a qué se refiere con este micro despertar, o cuál es esta cadena que se produce que podría explicar la fisiopatología o la producción de estos eventos de bruxismo que se llaman en el fondo los RMMA, que son los movimientos mandibulares rítmicos, ¿ya? Entonces, ¿qué es lo que pasa? En general se dice que hay un ciclo de eventos o un circuito de eventos que se van repitiendo durante la noche, más o menos dependiendo del paciente, y se produce primero que todo, 4 minutos antes, un aumento en la actividad cardíaca autonómica. Recordar que durante el sueño en general todas las funciones bajan, ¿ya? O sea, la temperatura baja. Para poder permitir un sueño profundo y reparador, tiene que bajar la temperatura, bajar la salivación, los jugos gástricos, la frecuencia cardíaca, la frecuencia respiratoria. Entonces, ¿qué es lo que pasa acá? 4 minutos antes del evento se produce una alza en la actividad cardíaca autonómica. Eso es como 4 minutos antes. Luego hay unos 4 segundos antes, hay un aumento en la actividad cerebral. Luego
se afecta lo que es la frecuencia cardíaca, alrededor de 1 segundo antes. Y luego se produce un aumento en el tono muscular suprayoideo. Recordemos que también se produce atonía en el sueño profundo, ¿ya? Y también en el REM. Entonces, si estos eventos se producen en los cambios de fase que conversamos, también no debiera ser. Entonces, cuando se produce este aumento del tono muscular suprayoideo, se produce una protrusión, lo que obviamente permite una apertura de la vía aérea superior. Y eso lo vamos a conversar también en relación a lo que conversábamos de factor protector. Ya luego hay un aumento de la amplitud respiratoria también, entonces ya vemos, hay un aumento tanto cardíaco como respiratorio, también alrededor de 1 segundo antes, ¿ya? Y vemos entonces que luego de esto se produce también un aumento en el tono y la actividad de los músculos masíteros y temporales, claro, que son los que permiten en el fondo estos movimientos rítmicos. Y esto se ha visto también asociado en algunos papers con un alza de la presión arterial. En general, la presión arterial durante la noche es cuando más baja está. Por eso, cuando uno ve un polisomnograma donde hay alzas de presión arterial, uno tiene que ir a buscar algo está pasando porque eso no es normal. ¿Ya? Y entonces, de luego pasa el evento. Esto es todo menos 4 segundos, menos 1 segundo antes del evento de rechinamiento. ¿Ya? Pero sin embargo se ha visto que dentro de la población el 45% produce rechinamiento. En otros casos se produce este mismo ciclo, pero es silencioso. Ya no es necesariamente con rechinamiento. Y luego se produce una deglución, ¿ya? Que eso puede durar 5 o 15 segundos posteriormente, ¿ya? Y eso sucede en el 60% de las personas que caen en este ciclo. ¿Qué clase? Bueno, eso también lo van a ver en diagnóstico, pero en el fondo, para clasificar a alguien con bruxismo de sueño, tiene que cumplir cierta frecuencia y cierta amplitud de eventos de movimientos mandibulares rítmicos para caer como bruxismo y que no sean eventos o movimientos mandibulares aislados, ¿ya? Entonces, considerando que teníamos varios factores etiológicos, por otro lado tenemos entonces acá un resumen de lo que acabamos de ver, pero de manera más amplia. Entonces aquí dice movimientos mandibulares rítmicos o bruxismo de sueño, que recuerden que eso depende de la cantidad de eventos que haya. Entonces acá se resume todos los factores que podrían estar incorporados o considerables como factores etiopatológicos, ¿ya? Entonces está la red neuronal del sueño, el tema de la atonía en el sueño, las medicaciones o sobreuso de drogas ilícitas o ilícitas, el factor psicológico tipo ansiedad, predisposición genética o familiar, ya sea porque puede ser genética o epigenética por los hábitos familiares, activación cardíaca autonómica, que es lo que vimos dentro de esta rueda anterior, relación con el patrón central y generador de los ritmos, que también es un tema central, y la neuroquímica. Ya, y dentro de la neuroquímica se ha relatado o se ha descrito bastante y estudiado lo que es el sistema de la dopamina. ¿Ya? ¿Por qué es tan importante la dopamina? Porque la dopamina lo que hace es que actúa a nivel del centro de la recompensa, ya está a cargo de lo que es el placer, también tiene una función en lo que es la atención, en la motivación, en el dolor. Entonces, cuando se ve desregulada, puede afectar todo esto, bueno, obviamente también en la activación y en lo que es la motricidad fina. Entonces, cuando se ve afectada la neuroquímica de la dopamina, empiezan a relacionarse cosas, empiezan a relacionarse temas de sueño, temas de movimiento, temas cognitivos como de atención y motivación, y recordar que como está en relación al centro de recompensa, van a haber factores sociales, psicosociales, y exógenos que van a actuar al mismo nivel. Por ejemplo, las drogas ilícitas.
ya que en el fondo producen placer. Por ejemplo, en niños también se ha estudiado, no profundicé la presentación en ello, pero hay investigaciones sobre el consumo de azúcar y pantallas que también actúan a nivel del centro de recompensa, entonces estarían actuando por la misma vía o se explicaría por la misma alteración neuroquímica de la dopamina el que estén relacionados con eventos de bruxismo, de sueño. Perdón, y antes de seguir, entonces, de acuerdo a la rueda que vimos antes, que recuerden que se activaba el suprayoidio, lo que hacía que había una protrusión y un aumento de la vía aérea, y por otro lado terminaba el episodio con una deglución, se habla de que tendría, que se traduciría como efecto protector, porque ayuda a la permeabilidad de la vía aérea y a la lubricación. ¿Ya? Entonces sería en ese caso un factor protector de la vía aérea, cuando hay trastornos que lo alteran. Entonces, volviendo a lo que son los múltiples factores etiológicos que se han descrito, yo les conversaba que dentro de los periféricos estaban los oclusales y esqueletales, ¿ya? Y que, si recuerdan la balanza, estaba en el extremo más débil y por eso lo pusimos al principio. Entonces acá, en un estudio reciente, se veía o se hizo un estudio, una revisión del rol tanto funcional como oclusal, y no encontraron ninguna relación con los parámetros oclusales o de anatomía esqueletal u orofacial que pudieran explicar los eventos de bruxismo. Sí, por el contrario, encontraron que primaba el tema del rol de la psicología, de los neurotransmisores y de los microdespertares como factores centrales. Obviamente todo depende, como en cualquier patología, de la capacidad adaptativa de la persona, y eso va a significar no sé, por ejemplo, sus estrategias de coping o de enfrentamiento al dolor o a los estresores, su predisposición genética, su base sistémica, ¿ya? Y en eso va a determinar si se va a producir un desorden asociado o no. Entonces, como dado que la literatura apoya más bien que es una condición que se produce más bien mediada centralmente, nos vamos a enfocar en los otros según su peso actual en la evidencia. La parte psicosocial, la verdad, está, no sé si la palabra es poco desarrollada en lo que es bruxismo de sueño, pero en general los papers que hablan de esto no son súper controversiales, están mal diseñados la mayoría, y todas las revisiones, de hecho aquí hay una del 2020 que hace una revisión de todo y no encuentra evidencia de calidad que pueda respaldar la relación. Dice que dentro de todos los estudios revisados se habla de estrés, de ansiedad, de ánimo, de estresor crónico, por así decirlo, tóxico, que se le llama el distrés, nerviosismo, que es un tema de personalidad, o tristeza, o distimia, le decía. Pero ninguno de ellos, o sea, aparece en la literatura, pero no con un odds ratio o con una evidencia dura de que lo relacione con el bruxismo de sueño. No así el bruxismo de vigilia, que lo van a ver después. ¿Ya? Entonces, en general, lo que dicen es que tiene cierta relación, pero esa relación es indirecta a través de las comorbilidades. Ya no es una relación directa. Sí se ha visto mayor relación en niños. Ya en niños, en menores de 18 sí se ha visto que el factor ansiedad afecta la conducta y se ha explicado porque los niños son más, tienen una percepción o quizás menor capacidad de afrontamiento a los estresores, o están en una edad que tienen que enfrentarse a muchos estresores, en el fondo a cambios psicológicos, hormonales, viven situaciones dentro del colegio que a veces no ven soluciones, o quizás temas dentro de la familia que los superan. Entonces se relaciona más bien con los tipos de situaciones que viven los niños y sus capacidades para
digamos, madurarlo. Entonces, sí es un factor en el caso de los niños en bruxismo de sueño. Por ejemplo, aquí hay un estudio que demuestra que los pacientes control y bruxismo versus los eventos o la intensidad. Por otro lado, un factor que está, no podríamos decir bien estudiado, sino que extensamente estudiado, y donde tenemos varias cosas. Dentro de los exógenos se puede hablar de todo lo que son fármacos, también de las drogas ilícitas, se puede hablar de suplementos, o deficiencias en el fondo sistémicas que ameriten suplementos. En el caso de los niños se habla también mucho de las pantallas y del azúcar, como también ciertos tipos de ácidos grasos. Yo me voy a concentrar en lo que hay en relación a los adultos. Bueno, este año nuestros colegas de la UFRO, doctor Bonhart y la doctora Iturriaga, hicieron un breve resumen de la literatura, y ellos relatan en el fondo es la relación de distintas sustancias o abuso de sustancias y su evidencia. Entonces, ¿qué es lo que más se ha descrito y tiene evidencia buena o de alto nivel? Es el alcohol, el café y el tabaco. ¿Ya? El tabaco tanto digamos, de primera, de los fumadores propiamente tales, y en los niños se ha visto también como fumadores secundarios, ¿ya? En el caso del café, es una dosis sobre 8 vasos diarios, y aquí hay que tener ojo porque es cafeína, entonces aquí hay que incluir café, Coca-Cola, o también si el paciente toma té, teína, etcétera, ¿ya? Y dentro de lo que es el alcohol, entonces también se ha visto que está relacionado, y aquí una de las teorías es que como el alcohol afecta los ciclos del sueño y las fases del sueño, esa profundización y esa relajación podría estar involucrada en la etiopatogénesis del bruxismo de sueño. En relación a los fármacos, se ha visto relación con la paroxetina, con la venlafaxina, con la duloxetina, que son todos inhibidores de la recaptación de la serotonina, y el metilfenidato, que es el que se da para la atención. Ya, ejemplo, Aradix, ahora se me olvidaron los otros, pero de esa línea. ¿Ya? En relación a los otros, por ejemplo, la fluoxetina, la sertralina, el citalopram y el escitalopram, también hay evidencia que lo apoya, y tenemos que considerar que, sobre todo, o sea, siempre se han usado mucho, pero ahora en pandemia el uso o la indicación ha aumentado, entonces también hay que tener considerado eso en la anamnesis. Bueno, y en relación a las drogas dopaminérgicas, es súper variable, en algunos aumenta, en algunos se quita, hay resultados mezclados, y respecto a la toxina botulínica y otros como el clonidina podrían reducir el bruxismo de sueño, pero hay que acordarse que eso depende de la etiología, si es un tema neuroquímico, un tema respiratorio, como vamos a ver, o un tema de ácido, ¿ya? Entonces aquí es fundamental ir desmenuzando cuál sería el factor etiológico. Dentro de los exógenos también podemos tener esto, que está empezando a salir, que es el tema de la deficiencia de la vitamina D, o de calcio, o también vamos a ver de fierro, y su relación en este estudio, que la verdad no es del mejor diseño, pero sí lo vamos a encontrar, y es relevante ver que están apareciendo estas otras líneas desde el punto de vista fisiológico, donde ven que dentro de es un caso control, son 50 participantes, y vieron que los pacientes con bruxismo efectivamente tenían deficiencia de vitamina D, que eso fue medido a nivel sanguíneo, así que es veraz. Sin embargo, el consumo de calcio fue por autorreporte. Y el otro gran sesgo que tiene es que el bruxismo de sueño fue por autorreporte. Ya, entonces ahí podríamos discutir
la especificidad y la validez que tiene este estudio para pensar si realmente estos pacientes tenían bruxismo de sueño o no. Luego tenemos que se ha relacionado el bruxismo con otros tipos de desórdenes de movimiento durante el sueño. Ya, por ejemplo, el síndrome de piernas inquietas, ya, o por ejemplo también los calambres, ya que también pueden ser otros tipos de trastornos de movimiento que están dentro de la misma clasificación del bruxismo y que se han ido relacionando. Y aquí hay estudios, pocos, que lo relacionan también al bajo consumo de calcio o también de fierro, ¿ya? Entonces también está toda una corriente que habla del metabolismo del fierro o de la cinética del fierro como un posible factor etiológico. De hecho, hay pacientes que en mi experiencia clínica tienen estas dos entidades como comorbilidad, que es el síndrome de piernas inquietas y el bruxismo, y se le toma la cinética del fierro y efectivamente está baja, se suplementa y se resuelven ambas patologías. Y bueno, como les decía, en general lo que es pantallas y azúcar está más investigado, no extensamente, pero en niños, no así en adultos. En este estudio también de este año, evaluaban el efecto de los celulares principalmente en bruxismo. Y ahí estos eran pacientes entre 18 y 35 años, no eran adolescentes como en los otros estudios, y obviamente en este, al igual que en niños y adolescentes, apareció una relación que, como es el primer estudio en adultos, llamaba la atención e invitaban a hacer mayor investigación. En el caso de los niños, se ha visto que un consumo sobre 20 gramos de azúcar al día, que no es nada, son 2 o 3 galletas, está relacionado con mayor evento de bruxismo. También el tema de las pantallas, recordar que hasta los 6 años es media hora y luego de los 6 años son 2 horas hasta la adultez. Entonces, esas son pantallas recreativas, no así las educativas. Ya, y también en relación a los ácidos grasos, también se ha visto que tiene relación, digamos, hablando de la comida chatarra. Y en relación a la genética, antiguamente se hablaba de que existía, pero habían pocos estudios. Últimamente han salido estudios muy interesantes, dentro de los cuales hay 2 de nuestros colegas también de la UFRO, donde han visto que hay un polimorfismo asociado al sistema nervioso simpático, y también un polimorfismo en relación al sistema dopaminérgico, o sea, perdón, serotoninérgico por un lado y dopaminérgico por el otro. Y otro estudio vio otro polimorfismo en relación al mismo gen que hablaban el doctor Bonhart y la doctora Iturriaga, pero en relación a la relación que hay entre bruxismo de sueño y apneas del sueño. Entonces la genética ya no sería algo que uno habla, y esto también, por una parte, la predisposición genética como tal, pero también lo que hablábamos antes, que era la conducta familiar, la predisposición familiar, ya sea porque tengan los mismos malos hábitos o otros factores epigenéticos. Bueno, y por el otro lado tenemos lo que son las comorbilidades, ¿ya? En relación a las comorbilidades, que es lo que más se habla, seguramente más de algunos han escuchado la relación con la apneas y hipopneas del sueño, con la ronchopatía, por otro lado quizás con el reflujo, y aquí vamos a ver brevemente esa relación. Bueno, en general, como cuadro resumen, ¿qué se ha dicho o qué comorbilidades se han descrito en la literatura en relación a síndrome, o sea, a bruxismo de sueño? Por una parte, las parasomnias. Recordemos que antiguamente el bruxismo de sueño estaba clasificado como parasomnia, pero se ha visto que se relaciona con enuresis, que es hacerse pipí en la noche, sobre la edad estipulada,
sonambulismo, somnoloquia, que es hablar durante la noche, otros movimientos durante la noche, otros desórdenes como obviamente todo lo que es trastornos respiratorios, que eso va a la escala desde la roncopatía o la resistencia de vía aérea superior hasta lo que es la apnea obstructiva del sueño, epilepsia en relación al sueño, síndrome de piernas inquietas, reflujo asociado al sueño, ya, bueno, alergia, autismo, déficit atencional, cefaleas, TTM, o sea, han habido un montón de comorbilidades. Sin embargo, acá les indico con estos pins cuáles han tenido hasta el minuto mejor evidencia. Entonces tenemos lo que es todo lo que es trastornos respiratorios del sueño, tenemos lo que son las piernas inquietas, la relación con el reflujo gastroesofágico. Obviamente cuando estamos hablando de algo estructural, el hecho de que haya adenoides hipertróficas también va a afectar o puede producir un trastorno respiratorio. La alergia a lo mismo. Las cefaleas en el caso del bruxismo de sueño son controversiales, lo vamos a ver también después, no así la cefalea atencional o la cefalea secundaria TTM, que tienen mayor relación con el bruxismo de vigilia, y bueno, la ansiedad. Ahora, cuando aparece, ¿se recuerdan que en la definición aparecía que eran individuos sanos? Entonces van a leer muchos papers en relación a bruxismo en pacientes, por ejemplo, con síndrome de Down, pacientes con bruxismo en epilepsia, pacientes con alteraciones cerebrales u otros tipos de discapacidades centrales con bruxismo, distonías, Parkinson, etc. Y ahí lo que actualmente se dice que en el fondo eso ya no es bruxismo porque el paciente ya no está sano. O sea, estos son movimientos mandibulares producto de la neuroquímica de esa enfermedad, ¿ya? Entonces eso es importante también rescatarlo porque obviamente la terapia va a ser de otro tipo. Entonces, respecto a los trastornos del sueño, o sea, respiratorios del sueño, vamos a tener, por ejemplo, acá lo que sucede en el evento de la hipopnea obstructiva. Entonces, se produce un esfuerzo por respirar para tener un aumento de la oxigenación porque el cerebro pesquisa una hipoxia y requiere un esfuerzo para conseguir el oxígeno que le falta. Eso produce un microdespertar, que recuerden es el mismo ciclo que conversamos en relación al bruxismo. ¿Qué significa que se produce un microdespertar? Que va a haber una actividad o una excitación de la vía serotoninérgica, va a haber una activación cardíaca en el sistema autónomo, en la frecuencia respiratoria, se va a producir una hiperventilación por una rápida aumento de la vía aérea, y el paciente logra volver a dormir. En el fondo, ¿qué es esto? Lo que quiere el cuerpo es sobrevivir, se está ahogando. Entonces lo despierta como una alerta para que la persona vuelva a respirar y hace esta hiperventilación y luego vuelve a dormir. Y luego se produce una hipoventilación porque nuevamente se produce un aumento de la resistencia de la vía aérea, una disminución en el volumen pulmonar y hay una alteración en lo que es la sensibilidad química de los quimioreceptores, ¿ya? Y luego se produce una disminución de la actividad muscular y se colapsa la vía aérea. Ya, ese es el ciclo entonces que se produce. Ahora, actualmente existe una línea que dice que no es tan sine qua non esta relación de que todo paciente con apnea y hipopnea del sueño tiene bruxismo de sueño. Ya, porque se han hecho polisomnografías donde no aparece esto. Entonces decían, ¿por qué algunos pacientes, a veces con apnea y hipopnea severa, no presentan bruxismo de sueño y otros sí? Entonces, por ejemplo, en este estudio recién de junio, hicieron una comparación desde la polisomnografía, comparando edad y género en relación a los pacientes que roncaban. Aquí no había apnea todavía, con y sin bruxismo, ¿ya? Con no apneicos, ¿ya? Entonces, lo que vieron ellos es que era más
prevalente los eventos de bruxismo concomitante con la broncopatía cuando eran pacientes jóvenes, no así en pacientes adultos. Y también influía la posición del dormir. Y lo otro que evaluaron, lo otro, perdón, que apareció, es que era más prevalente en hombres que en mujeres. ¿Ya? Entonces dicen que, al parecer, el bruxismo de sueño es más común en los pacientes broncópatas jóvenes que en los mayores y en los hombres. Entonces, ¿qué vamos a ver? Vamos a tener estos dos factores etiológicos que son los más comunes, los más documentados, y lo que vamos a desarrollar un poquito más también, que es el trastorno respiratorio de sueño y por el otro lado el reflujo gastroesofágico. Y por ejemplo, en estos estudios pediátricos, veían que cuando había asociación de apnea hipopnea del sueño con síndrome, con bruxismo de sueño, en un 38-59%. Y ahí vemos que no es toda la población con apnea que tiene bruxismo de sueño, pero igual es un 60%. ¿Ya? Y también se ha visto que terapéuticamente, cuando se les ponen dispositivos o la terapia que requieran el trastorno de sueño, el bruxismo de sueño desaparece. Por lo tanto, en este caso, como veíamos al principio, que se produce un aumento de la vía aérea superior, sería un factor protector, pero que obviamente tiene un impacto en la salud en el tiempo. Entonces hay que tratarlo. Luego, Ferreira dijo que el trastorno del sueño tenía un odds ratio de 3,3 para el riesgo de tener bruxismo de sueño. Y Castroflorio también habló de que la posición supina era un factor predictor o de riesgo para producir bruxismo de sueño asociado a alteraciones respiratorias, y también decía que cuando había un síndrome de apnea hipopnea del sueño había un odds ratio de un 1,8, ronquido 1,4 y somnolencia diurna 1,3. Ya, o sea, son todos factores de riesgo en este caso. ¿Ya? Bueno, entonces, ¿qué es lo que pasa? ¿Qué comparten estos dos factores etiológicos entre el respiratorio y el reflujo? Que ambos producen un despertar, un micro despertar, ¿ya? Entonces, se produce este movimiento mandibular rítmico, que si cumple con los criterios de cantidad, frecuencia y amplitud, pasa a ser un bruxismo de sueño, como un factor protector. ¿Por qué? Vamos a ver después por qué en el reflujo. Pero se produce una desregulación posible si esto se mantiene en el tiempo, y por la hipoxia pueden haber alteraciones de comportamiento, que en los niños se ha visto en un 40%, y puede haber dolor también en el ópera se ve como factor de riesgo también en la hipopnea y la apnea del sueño, en relación a TTM doloroso de un 10 a un 50%. Entonces, hasta acá, obviamente es un factor protector, pero si eso lo metemos en la licuadora y se mantiene mucho tiempo, va a producir una desregulación, y dependiendo de la adaptabilidad del paciente o de su individualidad y sus otros factores, es si puede tener reacciones adversas, por así decirlo, o efectos nocivos. ¿Ya? Bueno, entonces otro de los factores que vimos también era la relación con la cefalea. ¿Se recuerdan las comorbilidades? Y bueno, acá yo les adelantaba un poquito. En general, la evidencia habla que la cefalea tipo tensional y la secundaria a trastornos temporomandibulares tienen más relación con el bruxismo de vigilia, y lo que se ha descrito con el bruxismo de sueño se ha relacionado más bien con migraña, pero igual los resultados son controversiales. Entonces, lo que se habla es que hay que diferenciar, como veíamos en el caso clínico inicial, que uno de los motivos de consulta es cefalea matutina y se asume que es un bruxismo de sueño. Primero hay que descartar otras cosas. ¿Y cuáles son las principales? Cefaleas primarias en relación al ritmo circadiano, o cefaleas secundarias que son como las que les dije recientemente, que en el fondo es la atribuida a trastornos temporomandibulares, a hipoxia, que en el fondo es la cefalea por apnea,
de sueño, que acuérdense que son comorbilidades, entonces esa cefalea no es por el bruxismo de sueño, sino es porque el paciente está haciendo apnea. Cefalea secundaria a sobreuso medicamentoso o a eliminación o abstinencia de ciertas sustancias, o otros desórdenes no vasculares intracraneales. Entonces primero hay que ver eso antes de atribuirlo derechamente a lo que es, perdón, a lo que es bruxismo. ¿Ya? ¿Ya? Y en relación a este update, el Systematic Review, es lo que yo les decía, que es de este año 2021, que es eso, que en el fondo se relaciona más con el bruxismo de vigilia que con el bruxismo de sueño. Y por el lado del reflujo gastroesofágico, también hay un montón de estudios que han visto que la acidificación tiene un riesgo 3 veces mayor cuando está presente de tener bruxismo de sueño, ¿ya? Y que el odds ratio relacionado es de un 6,58%, o sea, por ciento no, 6,58%, o sea, altísimo el odds ratio. ¿Ya? Y de hecho hay formatos de una pesquisa terapéutica que en el fondo los pacientes que tienen reflujo y que no están previamente, y uno les indica, por ejemplo, omeprazol o esomeprazol, el bruxismo de sueño cede por el tiempo que usa el medicamento. Entonces eso también han hecho algunos estudios de decir, ok, la alarma, algo tiene relación. ¿Ya? Y en este estudio de niños, 8 de 10 niños tenían más microdespertares que tenían reflujo gastroesofágico, y de ellos el 40% tenía alteraciones de comportamiento. Y recuerden la relación que hay a nivel cerebral con el tema cognitivo, de la memoria, la consolidación, y la motivación y la atención. Entonces, ¿qué es importante de acá? La mitad de la población no tiene bruxismo de sueño ni tiene reflujo gastroesofágico. Pero los que tienen reflujo gastroesofágico y asociado a bruxismo de sueño es el 30% del 50% que queda, o sea, es harto. ¿Ya? Y por otro lado tenemos que los pacientes que no tienen reflujo, pero sí tienen bruxismo, es solo el 13%, y los que tienen reflujo y sin bruxismo es solo el 11%. ¿Ya? O sea, hay una gran población en la que está asociado. Y es un factor de riesgo, factor etiológico fisiopatológico. ¿Ya? Ya. Y por otro lado tenemos esto, que la prevalencia de bruxismo de sueño en pacientes sin reflujo y con reflujo, y se fijan el aumento que hay en la misma población, o sea, de un 20% sube a un 73% la prevalencia de bruxismo de sueño. Entonces se vuelve a disparar. Entonces, en resumen, factores etiológicos vamos a tener la parte periférica, que ha perdido un valor desde el punto de vista fisiopatológico, y por otro lado tenemos el central, donde hay dos, por así decir, los pilares, que uno es el microdespertar, y por el otro lado, que el microdespertar puede ser producido ya sea por un trastorno respiratorio o por un trastorno o por un evento ácido, por ejemplo. Y por otro lado está la parte neuroquímica, que es donde, o cerebral, que es donde actuarían las pantallas, el azúcar, las drogas, los excitantes como el café, el alcohol y el cigarro. ¿Ya? Entonces, para ir terminando, obviamente el tratamiento también lo van a ver en la próxima charla, pero es importante diferenciar entonces qué tipo de tratamiento vamos a hacer, etiológico o paliativo, ¿ya? Y tenemos un montón de herramientas que las van a ver en detalle, pero tenemos los distintos dispositivos oromandibulares, tenemos distintos tipos de fármacos, posibilidad de hacer ejercicio, distintas herramientas cognitivos conductuales, manejo interdisciplinario, porque obviamente aquí estamos hablando de muchas comorbilidades que hay que trabajar con médicos, y obviamente lo más importante es identificar y educar respecto a este factor
que puede ser de riesgo, protectivo y evaluar todas las comorbilidades posibles. Ya, entonces, pensando en el caso clínico que vimos al principio, de nuevo tenemos entonces este paciente que llega y que me dice, ¿sabes qué? Tengo cefalea matutina diaria, fatiga, etcétera, etcétera. Pensando en lo que vimos, tenemos que tener hartas consideraciones antes de asumir que este paciente tiene bruxismo de sueño y que le vamos a colocar un plano. Entonces, por ejemplo, edad. ¿Qué pasa si es un niño? ¿Vamos a ponerle un plano? ¿Es realmente bruxismo de sueño o será que este niño, por ejemplo, tiene las amígdalas hipertróficas y ronca en la noche? Y si no se lo preguntamos a los papás, se nos va a pasar. ¿O será una mujer posmenopáusica o sobre 40 años con fibromialgia? ¿No se deberá a su fibromialgia el tema de la fatiga y la cefalea? Y el tema de los dientes gastados es un hallazgo, o quizás este paciente ronca o tiene apnea, y esta cefalea matutina es una cefalea secundaria a la apnea del sueño, eh, o puede ser que tenga una hernia al hiato que no se ha tratado y que si no se lo preguntamos no nos va a decir, y eso produce un reflujo gastroesofágico que esté produciendo este bruxismo. Y en todos estos casos, claro, podría ser un bruxismo, pero su etiología va por otro lado. Entonces le vamos a poner plano al niño que está en crecimiento o a la paciente con fibromialgia, que en el fondo hay que manejar su dolor, o al paciente que ronca le vamos a poner una sopaipilla en la boca para que se ahogue más. ¿Cómo? La idea de todo esto es cambiar el enfoque, ¿ya? Es pensar que hay preguntas claves que nos van a cambiar totalmente nuestro manejo. Y eso lo van a ver maravillosamente la próxima sesión. Entonces, importante para que se lleven a la casa, ¿ya? ¿Es un factor de riesgo? O sea, ¿va a pasar a ser patológico o es un comportamiento y es fisiológico? Cuando es fisiológico es que es tiene un propósito adaptativo evolutivo y que por el punto de vista de la viaria superior está aumentando la permeabilidad, y en el caso del reflujo lo que está haciendo es aumentando la salivación y la lubricación. En el caso patológico, factor de riesgo, es porque los daños colaterales son mayores a los beneficios. Llámese, temas cardiovasculares, tema de trastornos respiratorios del sueño, dolor, fatiga, alteraciones de sueño, etc. Y ahí puede ser también que si tiene una vulnerabilidad genética, sea más bien patológico. Ya, ahora hay que tener ojo que en general la evidencia es de baja calidad y que estamos frente a una etapa que seguimos, a pesar de todas estas charlas de concientización, de un sobrediagnóstico del bruxismo de sueño y a un sobretratamiento sintomático. Si fuera un tratamiento etiológico estaríamos bien. ¿Ya? Entonces, eso es lo que hay que llevarse para la casa. Y conclusiones entonces, puede ser secundario a múltiples etiologías y por ende el manejo va a ser en relación a esas etiologías. El plano puede ocultar o incluso agravar comorbilidades, como lo van a ver con la doctora Burda. En los niños, el factor psicosocial sí es a considerar, o hasta el minuto tiene más evidencia. El factor oclusal es cada vez más débil, o vamos a hablar de ocluso esqueletal. Recordar que el bruxismo de sueño, al no ser una patología como tal, y son episodios, no es algo que el paciente tenga toda la vida, todas las noches, y que tenga que usar un plano por 20 años. ¿Ya? Y finalmente, recordar que es como la novedad, que el bruxismo de sueño puede ser un factor protector y que hay que ir a buscar qué es lo que está buscando proteger en nuestro cuerpo, que es la bandera roja. Y eso, muchísimas gracias por el espacio y lista para las preguntas. Muchas gracias por su tiempo. Chicos, les reitero,
Para todos los que tengan preguntas, por favor, enviar un mensaje al usuario 000 preguntas a través del chat. Un momento. Doctora, Alondra pregunta, si se presenta un desgaste evidente de los dientes, ¿aún así se puede considerar un factor protector? Lo que aquí, ahí habría que evaluar es el origen del desgaste dentario. Ya dentro de lo que son los estudios de desgaste dentario, la última evidencia demuestra que en general se debe al tipo de alimentación del paciente. Muchas veces las facetas de desgaste son más coincidentes con una parafunción, o puede ser también por el tipo de maloclusión funcional que tenga, es decir, no sé, por ejemplo, tiene una mordida invertida, los desgastes que va a tener van a ser los patrones en relación a eso, no van a ser los contactos que uno espera y por lo tanto tiene ese tipo de facetas de desgaste. Entonces, si son más bien erosivos, etcétera. Entonces, como única examen clínico, como único signo, no sirve para evaluar si es un factor protector o no. Como les digo, el factor protector es en relación, en este minuto, a que aumenta la permeabilidad en los trastornos, pero si hay un daño colateral, o sea, si es decir, despejamos todas las dudas de que ese desgaste no es por dieta, no es por parafunción ni nada, y se refiere, ahí pasaría a ser un factor de riesgo porque está teniendo un daño colateral. Julia Bergaglio pregunta, en el caso de un paciente adulto con gran desgaste dental y pérdida de la dimensión vertical, ¿conviene siempre investigar aparte de acidez y también se asocia a bruxismo? No entendí muy bien la relación de bruxismo y reflujo, pero en el fondo cualquier paciente con desgaste y pérdida de dimensión, siempre hay o sea, en cualquier paciente hay que indagar de dónde viene, siempre. Beatriz Rodríguez dice, muchas gracias doctora por la excelente conferencia y saludos desde Monterrey, México. Uy, lejos, gracias. Si no me molesta, si no hay más preguntas, con eso entonces estaríamos dando cierre a la charla de hoy. Bueno, daríamos finalizada la conferencia del día de hoy. Muchas gracias. Sí, doctora, de hecho, le agradecemos enormemente por su excelente presentación, también por su buena disposición y también por su tiempo. Y relacionado a esto, reitero nuevamente, disculpen a todos los asistentes por la tardanza al inicio de la actividad. Bueno, que tengan muy buenas noches, que estén bien. Por eso estaríamos dando finalizada la conferencia de hoy. Muchas gracias a todos por su tiempo y por su asistencia y les deseo unas buenas noches. Adiós.